Біреуінің аясында аягөз құрамасы. Аягөздіктерден арнау. Көтермеші, көтерме. Түсірмеші, түсірмеші. Кимеңдерші, кимеңдер. Киімдерші, киімдерші. Бермеңдерші, бермеңдер. Безімдерші, безімдерші. Беталға түсілемеші, беталға түсілемеші. Дәк, хайлауға жақсы айтады ғой. Беталға түсілеме. Атпаңдаршы, атпаңдар. Құламашы, құламашы. Жібермеші, жіберме. Қинамашы, қинамашы. Қысқартпашы, қысқартпа. Отырмашы, отырмашы. Жапсаңдаршы, жапсаңдаршы. Тығылмашы, тығылмашы. Отылмашы, отылма. Жігіттер, менде де ән бар. Жігіттер мені бәрі 96 деп ойлайды. Жігіттер мені бәрі 92 деп ойлайды. Аманжан сені бәрі 79 деп ойлайды. Олар өтірік айтпайды, олар өтірік айтпайды. Олар өтірік айтпайды. Құрықты ежелге Құрықтыңды санамыз ба Батырлары қазірге Толып жақыр арамызда Өзіңде түсі өзіңдің Келеді ғой күзге тамшы Батырлары ұмытпашы Батырлары ұмытпашы Батырлары ұмытпашы